Bo ta rekordá na desèmber 2010 mi kasá mester a baha bou komo minister pasobra nan di ku nos a hasi kos inkorekto ku tereno, anto nos a bende tereno, ekonomisch recht di tereno, anto esei a kousa un furor polítiko. Anto natuurlijk mi kasá a tuma de high road i el a baha komo minister di Volksgezondheid, VSA, Arbeid i Sociale Zaken. E kaso a keda linger, linger, linger pa añas. Anto na 2014 nos a bisa OM, òf bo ta put up òf bo ta shut up. Òf bo ta bai trese e charges kontra nos òf e koki ta bai para ora aki. E ora di repente e procureur, e officier di justisia tempu ei, Gonda van der Wulp, a bin ku yen, el a bin ku eigenlijk seis charges kontra nos foi falsifikashon di dokumento, falsifying di notariële akte, di hipoteek, ku nos un criminal organization, destrukshon di dokumento, masha hopi kos mes. Anto e ora ei kaso a kuminsá, nos a pidi hues, por fabor trese un persona ku sa algu di lei di belasting di Sint Maarten pa wak e kaso aki, pasobra e kaso aki ta un kaso administrativo i no un kaso kriminal. Hues a bisa no, OM sa masha bon ki nan ta hasiendo, anto e kaso a sigui komo un kaso kriminal. Na mei di 2015 nan a trese dos charge mas, kual ta witwassen anto un otro, nos a bende e tereno pa un balor muchu chikitu ora nos a hasi e werkelijke verkoop di e juridische eigendom. Nos a wòrdu sentensiá na 2016 den eerste instantie, nos a bai beroep, hoger beroep. Un siman promé ku hoger beroep na 2018 nos a haya notisia for e hof ku nan a pèrdè e file kompleto di mi kasá. Esun di mi sí ta bon, pero esun di mi kasá nan a pèrdè na Kòrsou i na Sint Maarten.